Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щӏэсыр Кушпэ Маринэщ. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнщ ди хэгъэгум и къэхъукъащӏэхэм. Щэбэтым Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏащ Урысей Федерацэм экономикэм зегъэужьынымкӏэ министр Решетников Максимрэ абы и япэ къуэдзэ Бабич Михаилрэ. Архъыз деж щекӏуэкӏа зэӏущӏэм Ищхъэрэ Кавказ федеральнэ хэгъэгум зегъэужьынымкӏэ щыӏэ къэрал программэр Къэрэшей-Шэрджэсым зэрыщагъэзащӏэм и упщӏэхэр къыщаӏэтащ. Экономикэмрэ социальнэ псэукӏэмрэ ехьэлӏауэ гулъытэ хуащӏащ ди хэгъэгум и жылагъуэхэм псы зекӏуапӏэ бжьамийхэр зэхъуэкӏыным. Къинэмыщӏауэ, Къэрэшей-Шэрджэсым инвестицэр къешэлӏэнми къытеувыӏахэщ. Абыкӏэ щапхъэу ягъэлъэгъуащ Архъыз зыгъэпсэхупӏэр зэгъэпэщынымкӏэ ягъэзэщӏа проектхэр. Зэрыжаӏэмкӏэ, илъэс къэс абдеж зызыгъэпсэхуну къекӏуалӏэ цӏыхухэм я бжыгъэр хохъуэр, ди хэгъэгум щыпсэухэми лэжьапӏэ щагъуэт. Зэӏущӏэм гулъытэ щыхуащӏащ хэгъэгум и мэкъумэш хъызмэтымрэ промышленностымрэ зегъэужьыным. Дыгъуасэ щэкӏуэгъуэм и тӏум илъэс 22 ирикъуащ къэрэшей лъэпкъыр депортацэ зэращӏрэ. Абы теухуауэ Карачаевск къалэм дэт комплексым и пащхьэ щыгъуэ пэкӏу зэхэтащ. Абы къекӏуэлӏащ Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид, правительствэм и тхьэмадэ Уэз Аслъэн, парламентым и тхьэмадэ Иванов Александр сымэ, нэгъуэщӏ къэрал ӏуэхузехьэхэри. Ищхъэрэ Кавказым щыпсэу муслъымэнхэм я координационнэ купсэм и унафэщӏ Бердиев Хьэжы Исмэхьил къызэхуэсахэм дыуэ яригъэщӏащ, абы иужь пэкӏум хэтахэм удз гъэгъахэр тралъхьащ депортацэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным. Тхьэмахуэ кӏуам Къэрэшей-Шэрджэсым и ӏэтащхьэ Темрезов Рашид коронавирус уз зэрыцӏалэр къэзыгъэувыӏэн ӏэмалхэм ехьэлӏа дэфтэрым ӏэпэ щӏидзащ. А унафэр къыщыхьар оперативнэ штабымрэ хэгъэгум и къалэхэмрэ районхэмрэ я ӏэтащхьэхэм я зэӏущӏэм иужь. Апхуэдэу дыгъуасэ щэкӏуэгъуэм и тӏум къыщегъэжьауэ Къэрэшей-Шэрджэсым и курыт еджапӏэхэр тхьэмахуитӏкӏэ зэхуащӏынущ. А зэманым къриубыдэу еджакӏуэхэм загъэпсэхунущ. Ику ит ищхьэ еджапӏэхэми егъэджэныгъэр зэрахузэфӏэкӏэ дистанционнэ зэращӏынымкӏэ чэнджэщхэр иратащ. Ӏуэхущӏапӏэхэм щылажьэм и 20% я улахуэр къахуэнэу я унагъуэхэм ису я ӏуэхур ящӏэу ягъэпсын хуейщ. Нобэр къыздэсым зэрыщытам хуэдэу зи ныбжь илъэс 52 щӏигъуахэри лэжьапӏэ къыдэкӏыж хъунукъым. Къинэмыщӏауэ, тхьэмахуитӏкӏэ зэхуащӏынущ хьэгъуэлӏыгъуэхэр, зэхуэсхэр зыщрагъэкӏуэкӏ шхапӏэхэр. Атӏэ апхуэдэ цӏыху ӏув зэхыхьэхэращ нэхъыбэу узым щызэщӏицӏалэхэр. Темрезов Рашид Къэрэшей-Шэрджэсым узыншагъэр хъумэнымкӏэ и министерствэм я пщэ ирилъхьащ унагъуэхэм щӏэсу зызыгъэхъуж цӏыхухэм хущхъуэ зрахьэлӏэнур пщӏэншэу яӏэрыгъэхьэным гулъытэ нэхъ хуащӏыну. Хотя на протяжении последних нескольких недель мы видим такую некую стабильность, но все равно... Коронавирус уз зэрыцӏалэм ди хэгъэгум зэрыщиубгъур зы щытыкӏэм тету къэплъытэ хъунуми, махуэ къэс ар къызыпкърыхьауэ къахутэр нэрыбгэ бгъущӏым нос. А бжыгъэр хуабжьу куэдщ, къапщтэмэ, накъыгъэми мэкъуауэгъуэ мазэхэми апхуэдэ щытыкӏэращ дызэрытар. Ауэ дауэ мыхъуми, цӏыху сымаджэхэм я бжыгъэр хуабжьу куэдщ. В принципе, цифры достаточно высокие, общее количество заболевших растет во всех, без исключения, городах и районах. Оперштабым зэригъэнаӏуэмкӏэ, щэкӏуэгъуэм и тӏум ирихьэлӏэу хэгъэгум къыщызэрагъэпэща госпиталхэм нэрыбгэ 192 щӏэлъщ. Нэрыбгэ 1702 къапкърыхьауэ къахутащ. Абыхэм ящыщу 1702 ягъэхъужащ, цӏыху 103 къахуегъэлакъым. Оперштабым иригъэкӏуэкӏ статистикэм къызэригъэлъагъуэмкӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым и деж ковид узыфэ зэрыцӏалэр къызэузхэр нэхъыбэу Черкесск къалэм дэсхэщ. Абы яужь итщ ди лъэпкъыр нэхъыбэу зыщыпсэу Хьэбэз районыр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, цӏыхухэм захъумэжыну дапщэрэ зыхуамыгъазэми, зыри зэхахкъым, куэдми я фӏэщ хъукъым апхуэдэ гузэвэгъуэ щыӏэу. Ахэм папщӏэ иджыри зэ лъэӏукӏэ захуегъазэр Хьэбэз район сымаджэщым и дохутыр нэхъыщхьэ Мэкъуауэ Амин. Къапщтэу щытмэ, Хьэбэз районыр хуабжьу гузэвэгъуэм дитщ. А Хьэбэз районым ухэӏэбэу къуажитӏ Хьэбэзымрэ Али-Бэрдыкъуэмрэ нэхъ гузэвэгъуэщ. Сыту жыпӏэмэ, мыхэр езыхэри къуажэшхуэщ. Дэ дызэреплъымкӏэ, всё къапщтэу щытмэ, цӏыхур зэрыцӏэлэжащ ӏейуэ. Аращи, нобэкӏэ Хьэбэз районым заболеваемость на тысячу населения Къэрэшей-Шэрджэсым нэхъ ин дыдэхэм яхэтщ. Дэ нэхъэ нэхъыбэу иджысту заболеваемость зиӏэр Черкесскра, абы иужьым иту дэ дыкъокӏуэ. Цӏыхуми бжанэрэ зэхуэдгъэза, далъэӏуа, фызыхуэсакъ, цӏыху фызэхыхьэ маскэ зефхьэ, фи ӏэхэр фтхьэщӏ. Личнэ гигиенэм фыхуэсакъ. Арщхьэ мыгъуэ цӏыхум дызэхахкъым. Иджыстуи вот сыздопсалъэм цӏыхум аргуэру захуэзгъэзэну сыхуей. Я щхьэм хуэмысакъыжмэ, сымаджэщкӏэ, дохутыркӏэ, медперсоналкӏэ упэлъэщынукъым. Сыту жыпӏэмэ, цӏыху бжыгъэу дэ диӏэр бжауэ щытщ. Сымаджэ къэскӏэ медсестра бгъуэрдэбгъэуфынукъым, сымаджэ къэскӏэ врач бгъуэрдэбгъэуфынукъым. А зы сымаджэ махуэм нэхъ мащӏэ дыдэу тхум къыщыщӏэдзауэ, пщӏы пщыкӏутхум нэс заразить ищӏыфыну щытщ. Аращи, нобэ къапщтэу щытмэ, ди ӏуэхур хьэлъэщ, нагрузкэшхуэ яӏэу больницэр мэлажьэ. Тӏэкӏуи зэзэмызэ сымаджэхэри арэзыкъым. Нобэ пщэдджыжьым къэкӏуакъым, къыщыкӏуар пщыхьэщхьэра, махуэ псом дежьа, жоуэ апхуэдэрэ псалъэмакъ гуэрэхэри уже къэӏун щӏидза, ауэ иджыри зэ жызори цӏыхуми захуэзгъэзэну сыхуей. Сымаджэр апхуэдизкӏэ куэдщи, япэ идгъэщу, япэ зи дей кӏуэр нэхъ хьэлъэхэра. Температурэшхуэ зиӏэ, КТ ящӏу пневмоние щӏэзыдзахэр. Пщэдджыжьым лэжьыгъэм дыкъызэрыкӏуэу жэщми щигъэтуракъым, ауэ пщэдджыжьым нэхъыбэу цӏыхум къащӏын щӏадзэ. Сэ вот псчэн щӏэздза, температурэ сиӏэкъым, ауэ псчэн щӏэздза, си дей зыри къакӏуэкъым. Иджыри зэ жызоӏэ, сымаджэ къэс врач бгъуэрдэбгъэуфынукъыми, пщэдджыжьым лэжьыгъэм зэрыщӏэдзу, сымаджэм я хьэлъагъым елъытауэ зэхыдодзри, врачхэр япэщӏыкӏэ хьэлъэхэм я дей макӏуэ, тӏанэ тӏэкӏу нэхъ узыгъэгузавэхэм я дей макӏуэ, и нэхъ гувауэ уже сымаджэн щӏэзыдза къуэдейхэм я дей щыкӏуэр. Етӏуанэрауэ псалъэмакъ куэд кърахьэкӏыр, анализхэр хьэзыр хъукъым, анализыр ящтэн яхущӏыхьэкъым. Къагурыӏуэну сыхуей, Хьэбэз больницэм езым къилъыта бжыгъэкъым анализу тщтэр. Министерство здравоохранения Карачаево-Черкесской Республикым анализ бжыгъэу махуэм тщтэныр къыджеӏэри, апхуэдиз анализ дэ тщтэфыр. Къапщтэу щытмэ, щэ щитӏ къэтщтэфыну дыхьэзырщ дэ, ауэ Минздравым къыдита разнарядкэра дызэрылажьэри, абы бжыгъэра тшэр. Нэхъыбэ пшэкӏэ тӏрахуракъым, сыту жыпӏэмэ, адрей районхэми къраш, Черкесски кърашри, лабораторием хузэфӏэкӏым еухуауэ Минздравым разнарядкэ ещӏ. Ари цӏыхум къагурыӏуэу щытын хуей. Вот тхьэмахуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, сымаджауэ анализ къатщтэри, ковидыр иӏэу сымаджауэ больничнэ кӏуа. Тхьэмахуэ текӏа, тхьэмахуитӏ текӏа, фыкъакӏуэкъым, сэ сыдэкӏыжыну сыхуей, анализ ӏифхкъым. Ну, цӏыхум къасхугурыгъаӏуэкъым. Ар возмущаться щищӏым, а пщэдджыжь дыдэм 38,5, 39 температурэ зиӏэ цӏыхур къызэрыдэжьэр, и дей дыкӏуэу анализ къэтщтэну. Аращи, а разнарядкэми апхуэдэ къабзэу дызэрылажьэр. Япэ сымаджэ нэхъ хьэлъэхэр идогъэщ, итӏанэ уже дэкӏыжын хуейуэ, нэхъ узыр нэхъ къызэмэщӏэкӏыр мис ахэм я дей уже анализхэр етӏуанэ ещанэ махуэм докӏуэри къыдощтэ. Ауэ иджыри зэ солъаӏуэ, иджыри зэ жызоӏэ, цӏыхур зыхуэмысакъыжмэ, Хьэбэз районкъыми, Черкесски зэрыщыту узэхыхьарамэ, медработник бжыгъэр ирикъунукъым. Цӏыхур зыхуэсакъыжын хуей, цӏыхур зыкӏэлъыплъыжын хуей, цӏыху зэхыхьэ нэхъ мащӏэ щӏын хуей, гузэвэгъуэ щыӏэми, гуфӏэгъуэ щыӏэми, иджыпсту цӏыху зэхыхьэр къапщтэу щытмэ, зэхуэсыныр нэхъ мащӏэ щӏын хуей. Адэкӏэ феплъ, нобэ дунейм щыдэкӏэнум абы иужь рекламэ икӏынущи, адэкӏэ ди нэтыным къыпытщэжынущ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу, уэшх къытрипхъэу щытынущ. Жьыр къуэкӏыпӏэмкӏэ къыпхихунущ метритху-пщӏы секундым екӏуу. Махуэм градус пщыкӏублым нэс хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусийкӏэ дэкӏуеинущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градус пщыкӏух хуабэу иӏыгъынущ, жэщым градусиблкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм хуабэр градус пщыкӏублым нэсынущ, жэщыр градусийкӏэ хуэбэнущ. Нобэ Черкесск и деж пшэхэр техьэ-текӏыу, уэшх къытрипхъэу щытынущ. Махуэм градус пщыкӏутхукӏэ хуэбэнущ, жэщым градусихым нэс хуабэу иӏыгъынущ. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Урысей къэралым и ӏуэхущӏакӏуэшхуэ, политик, Урысей Федерацэм юстицэм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, юстицэм и генерал Хъуэпсырокъуэ Кърымджэрий Хъызыр и къуэр къыщалъхуа махуэри дунейм щехыжари щэкӏуэгъуэ мазэм и пэщӏэдзэ махуэхэм тохуэр. Адыгэлӏ щыпкъэм и дуней тетыкӏам теухуащ ди теплъэгъуэр. Адыгэ лъэпкъыр зыгъэбжьыфӏэу дунейм тета цӏыхушхуэхэм ящыщ зыщ Хьэбэз къуажэм къыщалъхуа Хъуэпсырокъуэ Кърымджэрий, убгъуауэ цӏыхухэм зэрацӏыхуу щытар Назирущ. Гъащӏэ кӏэщӏщ абы къигъэщӏар, ауэ хузэфӏэкӏащ мыкӏуэдыжын лъэужь къигъэнэныр. Курыт еджапӏэр къиуха нэужь, Хъуэпсырокъуэ Назир бгылъэ къыщӏэхыпӏэ комбинатым лэжьэн щыщӏидзэри, комсомолми партми яхэтурэ хуэлъэкӏащ Урысей къэралым пщӏэ зыхуащӏ зэчэнджэщ ӏуэхущӏакӏуэшхуэ хъун. Иужьрей илъэсхэм ар Генеральнэ прокуратурэм, Урысей президентым и администрацэм и унафэщӏым и чэнджэщэгъуу щытащ. Къэралым къулыкъу хуэщӏынымкӏэ абы и зэфӏэкӏыр апхуэдэу лъагэти, юстицэм щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ цӏэри къыхуагъэфэщат. Хъуэпсырокъуэ Назир цӏыху щэджащэ къызэрыхэкӏынур и ӏыхьлыхэм, и ныбжьэгъухэм я дежкӏэ щӏэх нэрылъагъу яхуэхъуат. Япэ дыдэ сэ зэхуэхъуам Назир и дежкӏэ псори къекӏуэлӏэну, гушыӏэ хуабжьу иӏэт, акъыл хэлъу, гушыӏэхэри зэщымыщ, уригъэгупсысу икӏи уигури иӏэту икӏи уигъэдыхьэшхыу апхуэдэу щыт. Апщыгъуэм иджыри пцӏыхут абы фӏыуэ гъащӏэм де зэрыхищӏыкӏар, куэд зэрилъэгъуар къызэрыгурыӏуэнур. Зыщӏыпӏэ дыкӏуэмэ, тӏэ адыгэ хабзэ ущежьэкӏэ зыгуэрэ къахубощэху хъугъуэфӏыгъуэ сэ цӏыхурэ. Абы жиӏэрат, уэрэ сэрэ дызэрыщытым хуэдэу, дэ ди бынхэр щытын хуейщи, и щӏалэ цӏыкӏум нэхъыжьым Мурат и цӏэри, Мурат уэ къыхухэхи ет, жиӏа, сыту жыпӏэмэ, уэ нэхъ къодаӏуэ, жиӏа. А сэ уэ уи щӏалэ цӏыкӏум, Казбек, зыгуэрэ хуэсщэхун жэуэ щыцӏыкӏуэ, даже школхэм моуэ щӏыхьа къудейуэ щӏалэхэм, мис апхуэдэу подаркэ зэхуэ, апхуэдэу дызэхущыт. Хъуэпсырокъуэ Назир хуабжьу акъыл жан иӏэт икӏи абы фӏыуэ зэхищӏыкӏт къызыхэкӏа лъэпкъым къызыщалъхуа Ищхъэрэ Кавказым и гугъуехьхэр. Политикэ ӏуэхукӏэ абы хэт къемычэнджэщами, хэкӏыпӏэр къигъуэтыфт, кърихьэжьа ӏуэхур и кӏэм нимыгъэсуи къикӏуэттэкъым. Къэрал ӏуэху щӏэнымкӏэ апхуэдэ лъагапӏэм нэсами, Хъуэпсырокъуэ Назир къызыщалъхуа лъахэм хуиӏэ лъагъуныгъэр зэи и гум икӏакъым. Адыгэлӏ щыпкъэм фӏыуэ зэхищӏыкӏт лъэпкъым и къэкӏуэнур щӏэблэм и зыужьыныгъэм и узыншагъэм зэрелъытар икӏи а ӏуэхум хуабжьу гулъытэ хуищӏт. Абы и фӏыщӏэр ину имыгъэӏуами, куэдым ящӏэр Къэрэшей-Шэрджэсым и сымаджэщхэм, еджапӏэхэм, сабий ӏыгъыпӏэхэм мылъкукӏэ зэрызэщӏигъэкъуар, цӏыху куэдым зэрадэӏэпыкъуар. Мис мыхуэдэу блэж къыблэжыжу Хъупсырокъуэ Назир тхьэмыщкӏэм илъэгъуа мы контору щытар хэкӏуэдэжу, лъэлъэжу. Итӏанэ мыбы ӏыгъыпӏэ, сабий ӏыгъыпӏэ яӏэжари щыщӏэупщӏэм щыгъуэ здаӏыгъым сыфшэ жери, накӏуэри, и къуэра нигъэкӏуар, Муратыр, накӏуэри еплъа. Зыздатхьэщӏхэр, здэжейхэр, здэшхэхэр сэвгъэлъагъу жери, здэшхэр садикым укъыщӏэкӏыу Пэмыщхьэблэ удыхьэн хуейти, абы сэ си ужьым иту накӏуэщ аби, полуподвалт, абы дехри езгъэлъэгъуа. Мыбдей хъунукъым, мыпхуэдэ сабий, сабий щыпӏэ хъунукъым. Махуищкӏэ сэ мыстыр вжесӏэжыну, зы щытщӏын дымыщӏын жери. Махуищым и кӏуэцӏ къыщӏадза садикыр ухуэн. Итӏанэ иӏэтэкъым мыбы газ къуажэм дэттэкъыми, сабий ӏыгъыпӏэри газ иӏэн хуейти, Псэукӏэ Дахэ лъэмыжым щыщӏэдзауэ къришри, мы къуажэм газ къыдиша. Садикми къришэлӏа. И цӏыхухэм зэарэзыныгъэу къызэдащтэри, жаӏа, Къуажэм газ къытхуэзышам и цӏэр фӏэтщыну дыхуей дэ мы уэрамым щыжаӏэм, улицэ Набережнэр иджысту Хапсирокова Назирэ жэуэ щытщ. Хъупсырокъуэ Назир хуабжьу защӏигъакъуэт щӏэныгъэм хущӏэкъу щӏалэгъуалэм. Апхуэдэу еджэным нэхъ дихьэх ныбжьыщӏэхэм папщӏэ Хьэбэз къыщызэрагъэпэща лицейм Къэрэшей-Шэрджэсым и адрей районхэмри къикӏыурэ щӏэныгъэ зыщрагъэгъуэт хъуащ. Мы еджапӏэм зэрехьэр Назир и анэ Хъупсырокъуэ Екатеринэ и цӏэр. Уеблэмэ апхуэдэ гупсысэкӏэ нэхухэр адыгэлӏ щыпкъэм и акъылым хэзылъхьар шэч хэмылъу и адэ-анэращ. Екатерини Хъызыри еджагъэшхуэт, лъэпкъым пщӏэ зыхуащӏ цӏыхухэт. Ауэ 1700 гъэм и бжьыхьэ мазэм абы я унагъуэм хъыбар гуауэ къихьат. И ныбжьыр илъэс 203 нэхъ мыхъуауэ Назир дунейм ехыжащ. Адыгэлӏ щыпкъэм и къуэфӏым и цӏэр нобэ зэрехьэр Черкесск дэт ебгъуанэ гимназием, Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу лъэпкъхэм къахэкӏа къэрал ӏуэхузехьэхэм я фэеплъхэр нэӏурыт здэхъум Хъупсырокъуэ Назир ейри яхэтщ. Тхьэм къыхуигъэфащэу адыгэлӏ щыпкъэр дунейм зэрытета зэман кӏэщӏым ущегупсыскӏэ, куэдым уи гур хожэр. И гъащӏэ насыпыр нэхъыбэкӏэ къетатэмэ, нобэрей махуэм и зэфӏэкӏыр кавказ цӏыхубэм ялъысу гъащӏэм зэрыдэбэкъуэнурт. Кушпэ Маринэ, Ашыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Москва къалэм и метро кассэхэм щащэу яублащ Къэрэшей-Шэрджэс Республикэр зэрыгушхуэ щӏыпӏэхэм я сурэтхэр зытет «Тройка», «Единый метро» гъуэгурыкӏуэ картэхэр. Абыхэм тетщ республикэм щыхьэщӏэну къыхуезыджэ псалъэхэр. «Тройка» гъуэгурыкӏуэ картэр къыщащэхуфынущ кольцевой линием и кассэхэмрэ станцэхэмрэ. «Единый» билетыр Москва метром и станцэу хъуам. Абыкӏэ москвадэсхэм зрагъэщӏэнущ ди республикэм зыщагъэпсэхунымкӏэ лъэкӏыныгъэу щыӏэхэр. Мы проектым ипкъ иту нэхъапэӏуэу Москва метром и Сокольническэ линием и Воробьевы горы станцэм и платформэм щекӏуэкӏащ гъэлъэгъуэныгъэ. Абдежым москвадэсхэмрэ хьэщӏэхэмрэ нэӏуасэ хуэхъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу лъэпкъхэм я щэнхабзэм. Ди къэхъукъащӏэ нэтыныр и кӏэм нэсащ, рекламэ нэужьым адыгэбзэкӏэ ди программэхэм къыпытщэжынущ, блэвмыгъэкӏыу феплъмэ ди гуапэ хъунущ. Фӏыкӏэ.